Lamsogo jotono swrangtatini Kokborok koktwmao norokni logi tongo ang Rogo. Tabuksa jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Sangrwsalo Khumulwngni Nuai Auditorium o songchajak naithothok pandani bisingtwi TTAADC ni khoroktham kwtal samung chariphang adong haikheba EM rokno swmai tangrwjakkha. Pandao Chairman Jagadish Debbarma, CEM Purna Chandra Jamatia, EM Komol Koloi tei hasteni cabinet bodolni ojama MLA Animesh Debbarma no khobwi kubuni tangpharok manjagwi kha. Kot kaithani mungwi swmai tangwi sajago. Kha kwrak khai puitu narwgwi swmai tangwi sajago. Ang Bharatni elembakni bisingtwi khajak kerongno puitu kubui tei khorok bomwi sajago. Ang Bharatni phan kwplai tei kwthalaimungno khapang khulasa khlai horwi tongnai. Ano bokjak achukbrem, Tripura sundok mulok baithang naikoljak hangkor kokchap nokni chariphang adom okra, chariphang adomni samungno bebak borokni bagwi keboni bwkha koiyai eba kirima kwrwi khailai eba baksano chajago tei baksano chajakya khlaiyai eba kebono khoroksa bai gwdalwi eba huijak samungno tangla. Eba kebono khoroksa bai gwdalwi tei huijak samungno tangla. Kok, hangkor kokchap nokni chariphang adom okra eba chariphang adom okra wngwi kerongni bisingtwi ano samung yapharjakmani eba ang sai mankhai o samung tangphuru kebo bai dadak sidak eba kok rekel saglak. Hambai, jotono khulumbaikha. Ang Mwchang Runiel Debbarma, Tripura Tiprasa mulok baithang naikoljak hangkor kokchapni chariphang adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sajao raidatwi chongjak Bharatni elembakno borom tei poito narwgwi ano bokjak samungrokno kha bai khuk bai tangnai. Hambai. TTAADC ni ja EM ni achukthai manmani bo hai ma tongo sir? Omo to naidi lukuni samung khaina bagwi lukurok chongjak ang nije. Bubagrani asirwad tini o sujuk mankha, tini o taking swearing in ceremony bo paikha. Omo tabuk simi hwnkhe lukuni bagwi samung tangnani, lukuni development ni bagwi chwng je daityo bokjak, o daityo bokjak ang bubagrani asirwad samung khai thanai. Agi bo khai tongo, abo bwskang salo bo tabuk swmai tangwi no tini simi khai thanai. Sir, bo hai post le yapharjakha tini nini EM ni achukthai? Tini to swearing in se paikha, abo department paikha. Social media rogo kaisa kok viral wng tongmani je koyekjona MDC sakpai laijak hwnwi, oboni twi abono tamo sana? Chini ekdin swkang, ek dui din swkang no chwng joto MDC, EM, CEM ni meeting khailaijak. Social media ni bises khai lab kwrwi. Tangwi chini thansa ni phan bai chwng bwskang salo chwng Greater Tipraland choba khai thanai. Joto MDC, EM, joto leader, joto adong rok Tipra Mothani YPP joto no ek thansa no tongo. Chini sakao je bokjaknai department, wngya khai ba chwng jotono thansa khlaino samung tangnani uansugo. Chini party ni direction baino ang oro EM o hwnwi nai ani sak baithang bai, ani ichha bai ang samung tangya. Ani party tongo, plus ani executive committee tongo. Borok baino thansa khlaiwi development tamo khlaiman chwng uansuk lainai. Tabuk phano kwbangma chini Tiprasa amchaio Yango toto lama kwrwi, chingkhari kwrwi ba kwbangma jwngjal tongo. Aboni loge loge chini jotono se kotor kuk hwnkhe je unemployed, je bekar, bekarni je songkha bangwi tongkha, mo bekarrokno chwng bahai khaiwi bongni samungno chwng riman, nini tamni chakri phano wngthung ba nini bongni loan ni bebosta phano wngthung, aborokno chwng bahai khe khlaiman abo chwng uansuklainai. Kwbangma elaka o chini tak phano kwbangma sujuk tongo, industry o chwng romdi rubber factory khainani ba kwbangma romdi handloom technology o kwbangma samung khlai mano. Ar tarpore ARD o bo kwbangma chini borokno kwbangma farm tam, cattle farm rok khlainai, poultry farm, piggery farm rwinai rang rok ajirinani aborok bo chwng chaitok lainai. Chini 2 bosor jabot chini kwbangma chini EM sir song, chini CM sir song rok kaham khaino borok bo samung tang tongo. Kintu oro chwng belai kheno bwkhao nango, Rajya Sarkar chini je tamni bono je propose je budget, je budget Rajya Sarkar rohornani kok riwi phano se rohorya wngmani abo se sobche chini durbhagyo. Chwngno oro buma matoino jebabe thwngwi, buma matoi bwsano thwngmani hai, omo hai khe chwngno tabuk thwngwi tongo. Tabuk porjonto chwng tini 2022, 2023 ni je yearly je bini budget paithakha. Aboni pore phano chwng rang tak phano je manani kok tongmani, tak phano manya kho. Tabuk kwtal bosor phaikha, tabuk borok sakha, "Thik ase, norok 1100 koti norok khlaidi." Tabuk khlaikha, tabuk phano rang phaiya kho. Tabuk sorkari kormocharini beton se chwng habudu sai ma tongo. Khe chwng buphuru development khainai? Twini obab tongo kami amchai tabuk kwbangma parani borok twi manwi ya lama rogo himlaio, rasta rok khlaio. Kwbangma borok nok huk kwrwi, kwbangma amchaio thangkha khe school o teacher kwrwi, student twrwk twrwk komwi tongo. Tamoni karon khe quality education maya chini Tiprasa amchaio. Bono chwng bahai khe quality education ri man, abono chwng jotto bai chaitongnai, bahai khe chini lama rokno, bahai khe chini amchaini, chini Tiprasa rokni je baniyano tei phuari man, bahai khe industry o teibo chini borokno kasari man, jara jumiya tongnai rok, borokni tamo obab tong, jara tabuk kwbangma chini borok tongo, je borok rok patta mankha, Government of India 2006 o je ain khlainai je patta rimani, je jara bonobasi mane bolongo tongnai rokno, borokno 25 kani khe jaga rina kok rijakliya, ebong borokno jara kwbangma phol phokla, rubber jatiyo rinani kok tongmani rijakliya. Tini belai kheno kha sao, tini TRPC hinwi kaisa tongo oro, Tripura Tribal, haino bole Tribal Rehabilitation Plantation Corporation. Tini oro borok rubber paina thangthani je market o choli tongmani 117 taka, 200 taka jekhane choli tongo, borok abo double se rinani jaga, a jaga se 110 taka khe se rinai phu. Abo chini jara rubber khainai rokno teibo bwkha, mane bwkha o dukho phwnangmani se khlaio. Chwng abo bai se choli tongo, chini chwrai school o porio, abo bai no doctor porio, karon aswk 25 bosor Bamfront ni amalo Tiprasa rokni backlog prai 32 theke 34 hajar kwlang thangkha. BJP IPFT 2018 ni simi tini 2023 porjonto choli tongo. Kunu tabuk porjonto Tiprasa rokno chakri sothik bhabe rijakliya. Master to durer kok, TET ni bumung, B.Ed ni bumung riwinai, chwng tabuk jwngjalo tongo. Abono bahai khe chwng surakha, mane, taisa aino relaxation khlai da, chini borokno upokar khaiman, abono chwng uansukgo. Acha sir, ta kaisa haste hapang rang si roya khe nok bahai khe develop khainai ADC? Chwng obono twi chwng movement ma khainai. Ani kok khe tabuk movement cholinai chini. Chwng central government no bo swngsai tongo. Central government bujikha. Jodi central government bujiya hwnkhe 2023 ni 8 tarik March o Bubagra Pradyut Kishore Debbarma tei 13 jona MLA plus chini CM rokno twiwi bo tini oro je high level bolte borok nini all India ni borokni joto se party kotor BJP, BJP ni president JP Nadda soho, Assam ni mukhyamantri soho, mantri soho achugwi tamoni bagwi chwngno oro tabuk raiba wngya kho interlocutor wngya khe ba moitostokari ma chongkha ba. Oro jwngjal tongo. Oro je tamoni bagwi Greater Tipraland san, abo sanmani ukologo tamo karon tong? O karonno naina bagwino tini omo hai khaijago ebong chini choba cholinai ebong omo choba khlaino tini twrwk twrwk chwng chini demand no ba chini rangno chwng arok boni yakni hoito tubui ma phainai. Nwngjaknai twini jwngjal supungnani bagwi twi bedekni joto tangphano twiwi nangkukma kokchap songchajakha Agartala Pura Nigomni koklam khotolo. Pando manjakha Mayor Deepak Majumdar, Deputy Mayor Monika Das Dotto, AMC ni Commissioner Salil Kumar Yadav khobwi kubuni tangphangrok. Twini jwngjal nukjagwi tongmano swkamnani naharmung twi twi bedekni joto tangphangrokno twi nangkukma kokchap thumjakha Agartala ni Pura Nigam koklam khotolo. Pandao thangwi manjakha Mayor Deepak Majumdar, Deputy Mayor Monika Das Dotto, AMC ni Commissioner Shailesh Kumar Yadav khobwi kubunirok. O salni kokchap pandao Agartala Pura Nigam ni Mayor Deepak Majumdar koktwmani bwskango sakha, twini jwngjal nukjagwi tongmano haste haphangni twi bedek tei Agartala Pura Nigam ni kwthajak chaitokmung bai nangkukma kokchap panda songchajakha. O kokchap pandani bisingtwi juda juda jwngjal tongmarokno supungnani kokchapjakha. Aboroni bisingo wngkha Agartala Pura Nigam ni kai brichisni thairogo twini jwngjal nukjagwi tongmani a thairogo kaham khe twini sepsap rwi manani. Agartala dolini kwbangkuk thairogo pump machine deraui twi manya wngwi tongmani koksilchamung kasamani tei twi kwkrwk manya wngwi tongmarokno twibo jwngjal koksilchamung kasamani omo hai kaibachi thairogo pump machine achukjaknai. Abo hai tangbwtang twi dakti dotro bahai khe baithang khlainai abono naharino twi bedekni tangphano twi Agartala Pura Nigam kokchabo achukha hinwi sai khna rwkha Mayor. ওয়ার্ডে আমাদের বিশেষ করে পানীয় জলের সমস্যা নিরসনে আমাদের সরকার, রাজ্য সরকারের জল বোর্ড এবং আগরতলা পৌর নিগম কর্পোরেশনের দুই তরফ থেকে মিলে কিছুটা সিদ্ধান্ত আগেও আমরা মিটিংয়ে, সভায় আলোচনা হয়েছিল যে যে ওয়ার্ডগুলিতে পানীয় জলের সমস্যা আছে সেগুলি নিরসনের ক্ষেত্রে আমরা কিছু পদক্ষেপ নিয়েছিলাম। আজকে এটা বিস্তারিত আলোচনা হবে। গত মিটিংয়ে যে আলোচনা হয়েছে তার কতটা আমরা সফলতা পেয়েছি বা এই জলের যে ক্রাইসিস আগরতলা শহরে বিভিন্ন ওয়ার্ডে কিছু কিছু জায়গায় আছে এখনও, সেগুলি নিরসনের ক্ষেত্রে কী কী ব্যবস্থা গ্রহণ করা উচিত, সেক্ষেত্রে জল বোর্ডের সুপার ইঞ্জিনিয়ার সহ তাদের আধিকারিকরা এসছেন। আমাদের আগরতলা পৌর নিগমের ডেপুটি মেয়র, আমাদের MAC member, zonal চেয়ারম্যানগণ, আমাদের কমিশনার সাহেব ডক্টর শৈলেশ যাদবজি, সাজ্জাদজি, অ্যাডিশনাল কমিশনার সহ আমাদের যারা এই কাজের সঙ্গে যুক্ত আছেন, এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়ার প্রত্যেকে উপস্থিত আছেন। তো মূলত আমরা আগে বলেছিলাম আগরতলা শহরে আমরা 48টা ডিপওয়েল আমরা করব, যেটাকে আমরা বলা হয়, 24টা হচ্ছে ডিডাব্লিউএস করবে না, আর 23টা আমরা করব। তো আইআরপি যেটা আমরা, তাকে কোনো কোনো ওয়ার্ডে আমরা এখনো জায়গার ব্যবস্থা করতে পারিনি, সেক্ষেত্রে কিছুটা অসুবিধা হচ্ছে। আর যেখানে জায়গা পাওয়া গেছে সেখানে টোটাল 47টা। 47টা, 24টা বোধহয় আপনাদের। না, না, একই। এটা আমাদের আমরু 2 প্রজেক্টের আচ্ছা, দুইটা। 47টা ডিপ টিউবওয়েল হবে। আচ্ছা, তো 47টা যে জায়গাগুলি আমরা অনেক জায়গাতে জায়গা পাওয়া যায়নি, কিছু জায়গায় জায়গা পাওয়া গেছে, কিছু কাজ শুরু হয়েছে। বাকিগুলি কেন হয়নি, আজকে স্ট্যাটাসটা জানানো হবে যে কী পজিশন আছে, এবং 50টা বোধহয় আমাদের বসানো হবে না? এটা নেক্সট প্রপোজালে 50টার একটা proposal ADB funding এর জন্য। এডিবি থেকে 50টা और करवा। ঠিক আছে, আমাদের আরও 50টা আমরা সাবমার্সিবল পাম্প আমরা বসাবো, যেখানে যেটা ক্রাইসিস আছে জলের, সেই চেষ্টা করবো সার্বিকভাবে। ত্রিপুরা জল বোর্ড, ডিডাব্লিউএস এবং আমাদের আগরতলা পৌর নিগম মিলে আমরা এই কাজগুলি করছি। আমাদের মেনলি কিছু কিছু সমস্যা আছে, আজকে আলোচনা হবে। অনেকের কিছু কিছু অভিযোগ আছে যে লাইনগুলিতে জল এখন ডিস্ট্রিবিউট হয়, ডিস্ট্রিবিউট করা হচ্ছে, কেন তারা পর্যাপ্ত পরিমাণে জল পায় না, কোথাও এরকম অভিযোগ আছে। পাশাপাশি কিছু কিছু ক্ষেত্রে জলের একদমই ক্রাইসিস আছে, সেগুলি কীভাবে নিরসন করা যায়, আজকে মূলত এই কারণে আলোচনা সভা ডাকা হয়েছে। অনেক অনেক জায়গাতে দেখা গেল যে বিগত সরকারের আমলে পাইপ বসানো হয়েছে, কিন্তু জলের কোনো সংযোগ করা হয়নি। সেগুলোতে কি সংযোগ করা হবে? না, এটা বিষয়ে আজকে আলোচনা হবে। এটা আগে অনেক সময় পাইপ লেইং করা হয়েছিল, কিন্তু জলের সোর্স রেডি ছিল না। সেই উদ্দেশ্যেই জলের সোর্সগুলি রেডি করা হচ্ছে। এই সোর্স রেডি হলে সবাই জল পেয়ে যাবে। আশা করছি আমরা আমাদের রাজ্য সরকার, ডিডাব্লিউএস এবং জল বোর্ড যারা কাজ করছেন, আমরাও চেষ্টা করছি যে সার্বিকভাবে শহরবাসী যাতে বিশুদ্ধ পানীয় জল পর্যাপ্ত পেতে পারে, সেদিকে ব্যবস্থা গ্রহণ করা হবে। আচ্ছা, অনেক জায়গায় দেখা যায় যে পাইপের জল আসছে, কিন্তু ট্যাপগুলো নষ্ট হয়ে আছে, সবগুলো জল এমনি চলে যাচ্ছে, কেউ না নিলেও অটোমেটিক পড়ে যাচ্ছে। তো সেগুলো পাইপগুলোর, মানে যে ট্যাপগুলো আছে, এটার কোনো ভালো করার কোনো ব্যবস্থা আছে? অ্যাকচুয়ালি আগরতলা শহরের এটা একটা, মানে, দুর্ভাগ্য বলবো, আমরা যত কাজ করি বেশিরভাগই চুরি হয়ে যায় অনেক ক্ষেত্রে। এই ক্ষেত্রে পাবলিকেরও, যাদের জন্য দেওয়া, যারা দাবি করেন যে এখানে আমাদের হাইড্রেন্ট পয়েন্ট দিতে হবে, ট্যাপ দিতে হবে, অ্যাকচুয়ালি ওই এলাকার লোকের একটু দেখা উচিত। আমাদের দপ্তর বা সরকারের পক্ষ থেকে যারা এই কাজটা করেন, তারা তো নিয়মিতই একটা লক্ষ্য রাখেন, কিন্তু প্রতিদিন প্রতি মুহূর্তে এটা লক্ষ্য রাখা সম্ভব হয় না ডিপার্টমেন্টের পক্ষে যারা এরকম লাগেন। তবে আমি বলবো যে আমরা চেষ্টা করছি যে এটা কোনোভাবে বন্ধ করা যায় কিনা, পাশাপাশি এলাকার জনগণের একটু সক্রিয় ভূমিকা নিতে হবে। Kaibrwi sanmung twiwi Korbuk Tipra Motha Additional BDO ni thani sanmung bwlai rwlaikha sangrong salo. Himboto khlai deputation rwthani manjagwi kha kwcham MLA Borbo Mohan Tripura khobwi Tipra Mothani kubuni tangphangrok. Korbuk bwkhakstani Tipra Motha kaibrwi sanmung twi sangrong salo BDO ni thani deputation rwlaikha. Korbuk Tipra Motha bodolni phasingtwi kaisa himboto khlaimani yagulo deputation rwjakha Korbuk Block Additional BDO Rontosh Kumar Deb ni thani o. Aro manjagwi kha 43 Korbukni kwcham MLA Borbo Mohan Tripura, aboni logi manjakha 43 Korbuk Tipra Motha Korbuk Block Joining President Omba Ochin tei Gumoti Hangkorni General Secretary Omritoranjan Chakma, YTF Korbuk Block ni President Nondoram Tripura, TWA Haste Committee ni Secretary NRC Devi Tripura khobwi kubuni Tipra Motha bodolni adongrok. Tini rok phaima mamon phaimila block o. Tini 18 May 2023. Tipra Motha Committee ni bai committee tini block, RD block adhikari ni aro charta bisoi dabi rwui chwng block deputation rwlaikha. Abo dabini bisingo khe chini ek number dabi hwnkhe bo hai se. Chini bo elaka 43 Korbuk Bidhan Sabha Kendroni bidhayok. Bo ekjon bidhayok, Shri Sanjay Manik Tripura, Village Council wngya sak, bono VAC chairman hisabe ma rinai. Dui number dabi hwnkhe Roman horop bai Kokborok bhasha chalu ma khainai. Tin number chini dabi hwnkhe joto taratari village council ma khainai. Char number dabi hwnkhe Korbuk mohkuma o kaisa mohabidyaloi sthapon ma khlainai. Ebo charta dabi no twiwi tini chwng Korbuk Block Committee ni, Tipra Motha Committee ni chini deputation rikha. Tini bo ani deputation rimani loge o chini ani loge tongo chini ex MLA Mohan Tripura, wngkha hwnkhe district, Korbuk Political District Committee ni Secretary Amrita Chakma, hwnkhe TWM ni Central Committee Secretary Anarji Devi Tripura, hwnkhe Block Secretary tini Nokul Reang, hwnkhe tini Block Committee ni YTF ni President, tongo chini roni local ni senior leader, chwng joto miliwi tini rok block chini chaita dabi no twi chwng deputation rwkha. Karon ADC je village council prai 1.5 bochor age village council sarai se village o kajkormo choli tongkha. Obossoi village council election khainani dorkar. Dumburtwi hapungo lama snamthani kese kereng contractor ni samungno kha phurjakliya society. Dumbur berekhir thai lukurokni bagwi teibo kaham sepsap rwnani mokol khutotok khlai snamwi tisana bagwi hapang rwjak rwjak rang swbai phano contractor sak muchung twi khlai tongmani kok silchamung kasaka. Lama snamtani kese kereng Narikol Kunjuni lama snamtani bo kese kereng tei contractor ni samungno kha phurjakliya amchini lukurok. Dolai hangkorni Gonatisa bwkhasteo khopjak Narikol Kunjo hasteni tabuk kwrwngsa belai kheno naithotok berekhini thai hwnwi sinijago. Dumbur twi hapungo snamjak Narikol Kunjo twi habar bai naithotok tabuk lukurokni mokol khujaknai thai. Hasteni hapung tabuk Narikol Kunjono hakotor tei phatar hakotorni phainai berinai lukurokni thani o berekhini thaino teibo mokol khujaknai thai naithok khe snamwi tisanani samung humung khlai tongo. Omoni bisingono tabuk snamwi tisajakha helipad ground ni simi chengwi lok ha tei kwbangma chathai nungthai thairokbo. Bono karwibo kwbangma speed boat tei Narikol Kunjo o berekhiri hamjaknai bere phainairokni horo tongna bagwibo kaichitham lok hat bo snamjakha tei kaichar lok hat bo snamjagwi tongo tabuk. Berekhiri bedekni phasingtwi rangni chubachu bai mungsani yagulo mungsa tang bwtang naharwi Narikol Kunjono naithok khe snamnani bagwi tabuk samung khlai tongo. Phiyaba jai khe samung khlaijakni bagwi hamkraini samungrok je baja twijak rok jai khe samung khlaiya low quality dui number samung khlaimani mangpili kasui phaikha. Society no mungsaswk sayawi swngyawi no sak muchungtwi no samung khlai tongmani kok silchakha amchaini no society ni khoroksa adong. Hasteni berekhiri bedekni phaising tei thaino naithok khe tisanani lukurokni mokol khuchutok khe swnamwi tisanani chaitok phano rwjak rwjak rang swbaijagwi tong phano jai nangwi samung khlaijakni bai soisoi samungo rangno thepajakya wngma bai tabuk samung deraui tongo. Haini bagwi berekhiri bedekni tangphangrokno patimungrokno twiwi kaham khe cherwi naithornani bagwibo kok kwcharkha kokthumnairokni bisingtwi. যে কাজগুলো এখন চলতে আছে, আসলে এখানে যারা নাকি কন্ট্রাক্টর বা ঠিকাদার, তারা কোনোদিন আমাদের সোসাইটির প্রেসিডেন্ট, সেক্রেটারি বা সোসাইটির মেম্বার সাথে কোনোদিন তারা যোগাযোগ করেনি। আর তারা ইচ্ছা মতন তারা কাজ করে যাইতে আছে। আর কোনোদিন আমরার কথা শুনিনি। আমরা তো অনেকবার বলেছিলাম, এটা এই দেখেন ইচ্ছা, এটা তো বলতে গেলে এটা 10 নম্বরও কোন যায় না, 5 নম্বরও কোন যায় না। এটা কি 100 নম্বর হইব না 0 নম্বর হইব? যেমন ইট, যেমন মাল, হ্যাঁ, আর যে মানে বালু, বালু দিয়ে ইয়ে করতে আছে, এটাই তো কোনো ছাকনি নাই, কোনো কিছু না, হ্যাঁ। আর যে জায়গাত নাকি দুই বল সিমেন্ট দিয়া দিব, এখানে দিয়া দেয় আধা বল সিমেন্ট, হ্যাঁ। তো এইভাবে কি রাস্তা ভালো হয়? এটা তো 2-3 মাস পরে আবার উস্তা দিলে ভাঙে যাবে গা। হ্যাঁ, তাহলে ওই কারণে হয়েছে, মেন হয়েছে এখানে তারার লগে যখন এই আমাদের গন্ডাছড়া 46 রায়মাবিলি থেকে, ধলাই জেলা থেকে যে সাংবাদিকরা তারা এখানে এসে যখন তারার সাথে কথা কয়, তারা কিতা কয়, এই আমরার পাবলিকের সামনে যে কথাটি কয়, তারার সামনেও একটা কথাইও তারা কয়। কি কয়? তারা কয়, "এটা ট্যুরিজম ডিপার্টমেন্টে জানে, এটা আমরা জানি না, যেমনে দিছে না।" ট্যুরিজম ডিপার্টমেন্টে তো কইছে না এখানে 2 নম্বর দিয়ে করেন, 3 নম্বর দিয়ে করেন, এটা তো কইছে না। তারা তো কইছে যাহাতে কাজটা সুন্দরভাবে হয়, হ্যাঁ, তাহলে বাবারে, তারা যদি না পোষায় এই কাজটি, তাহলে যাউকগা। আরো অনেক অনেক কন্ট্রাক্টর আছে, অনেক ঠিকাদার আছে, তারা করব, অভাব নাই কন্ট্রাক্টর, ঠিকাদার। তাহলে আমার মনে হয় তাড়াতাড়ি তাড়াতাড়ি যাহাতে এটা, এই কাজটি এই মূল্যায়ন করা হোক দ্রুত, আর এনকোয়ারি করা হোক, যাহাতে এসব 2 নম্বর কাজ না চলে। কারণ আমরা এই এলাকাতে আমরা আছি, আমরা থাকবো, ওই কারণে আমি এই এলাকার একজন গ্রামবাসীর সদস্য হইয়া আর সোসাইটি মেম্বার হইয়া আমি দাবি করি যাহাতে যা হইব এখানে কাজ সুন্দরভাবে যাহাতে হয়, আমরা সারা জীবন আজীবন আমরা এই এলাকার মানুষ বাঁচতে পারে, চলতে পারে। যা রাস্তা হোক, যেসাই হোক, আমরা যাহাতে সুন্দরভাবে হয়। Haktor beremni thwng batainai bwrwi wrestler rokno romphreimani BJP ni MLA Brij Bhushan Sharan Singh tei Haryana ni montri Sandeep Singh no dakti dotoro romnani tei nangmaswk majra rwnani sanmung tisaka. Aboni logi logi Agartala o romphrejakmano cherwi naiwi majra rwnani sanmung tisaka Nari Samiti. Hayungni wngwi thwng bataimungo thwngnai Kustigrino romphrenai BJP thwngrwng bodolni ojama Brijubhushan Sharan Singh tai Haryana hasteni montri Sandeep Singhano sal kisa jorani bisingono romwi naharwi kerongni bisingo je je majra berjakma nangma obo hai nangkukma sanmungrokno twiwi tai aboni bising bising Agartala Doli o rwng nok kotoro rwng swrwngwi tongnai khoroksa siklino romphrenairoknobo romna bagwi tini sangrong salo Agartala o tongma Paradise Chomoni o Sara Bharat Nari Samiti ni bwkhaktwi kaisa nangkukmani panda songchajakha. O pandani bisingtwi sara Bharat gonotantrini hasteni tangphang kwrak borom gwnangjwk Jharna Das Gupta kok kwcharkha hakotorni montri bokhorok Narendra Modi tai hasteni montri okra Doctor Manik Saha akosongni thani. Obohai samung sitra tangnairokno dodre dodre khe sal kisa jorani bisingo romwi majra berjaknani nangma kokrokno sawi khwnarikha sara Bharat gonotantrini haste tangphang kwrak borom gwnangjwk Jharna Das Gupta. আজকে আগরতলা এবং রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্তে আপনারা জানেন যে আমাদের কুস্তিগীরদের যারা আন্তর্জাতিক পদক ভূষণ প্রাপ্ত, সারা দেশের নাম উজ্জ্বল করেছে, সেই কুস্তিগীরদের উপর আমাদের দেশের যারা আইন তৈরি করে, যারা নীতি নির্ধারণ করে এবং বিভিন্ন আইনে তারাই মুখ্য ভূমিকায় থাকেন, সেই এমপি, বিজেপি দলের এমপি ব্রিজভূষণ শরণ সিং এবং হরিয়ানার বিজেপি সরকারের মন্ত্রী সন্দীপ, তারা মিলে তিনি এই যে কমিটির সভাপতিও বটে ব্রিজভূষণ, তাদের চেম্বারে নিয়ে কুস্তিগীরদের তারা ধর্ষণ করেন। তার বিরুদ্ধে গোটা দেশ উত্তাল। আমাদের দেশের এ ধরনের জনপ্রতিনিধি আসলে কলঙ্ক বহন করে চলেছে। তার আগেও আমরা দেখেছি, আমি নিজে যখন পার্লামেন্টে ছিলাম, বিজেপি সরকারের শিক্ষামন্ত্রী, আমি নাম বলবো না, তৎকালীন শিক্ষামন্ত্রী, তিনিও একটা পার্টিতে গিয়ে মেয়েদের শ্লীলতাহানি করেন এবং মদমত্ত অবস্থায়। এই যদি আমাদের দেশে যারা আইন তৈরি করে, যারা মানুষকে রক্ষা করার জন্য, যারা জনগণের কল্যাণের জন্য সেবায় নিয়োজিত থাকবেন বলে যারা কমিটমেন্ট করেন জনগণের কাছে, সে ধরনের উচ্চ পদাধিকারীরা যদি এ ধরনের কলঙ্কজনক কাজে নিযুক্ত হয়, তাহলে নিন্দা করার ভাষা নেই আমাদের কাছে। আমরা চাইছি অবিলম্বে তাকে গ্রেপ্তার করা হোক এবং কঠোর শাস্তি দেওয়া হোক। আমাদের রাজ্য, ত্রিপুরা রাজ্য, আমরা অতীতে কখনো এ ধরনের, মেয়েরা এ ধরনের বর্বরতার শিকার হয়নি। হ্যাঁ, হয়েছে ধর্ষণ, গণধর্ষণ অতীতেও আমরা দেখেছি, কিন্তু সেগুলো বিশেষ বিশেষ রাজনৈতিক ঘটনার সঙ্গে জড়িত। কিন্তু আমরা দেখছি যে আমতলী বাইপাসে যে ঘটনা ঘটলো, সেটা কলেজ ছাত্রীর উপর গণধর্ষণ সংঘটিত হলো। শুধু তাই না, বসন্তকুঞ্জে দিল্লি নির্ভয়া কাণ্ডকেও হার মানায়। সেখানে রড ব্যবহার করা হয়েছিল, এখানে স্টিক ব্যবহার করা হয়েছে। পার্থক্য হলো এটা। এ ধরনের ঘটনা এই বিজেপি সরকারের আমলে সংঘটিত হচ্ছে। শুধু তাই না, অমরপুরে অম্পিতে দুজন রিয়াং মেয়ের উপর 10 জন মিলে গণধর্ষণ করে। এখনো পর্যন্ত আসামি গ্রেপ্তার হয়নি, আমাদের কাছে কোনো খবর নেই। আপনারা সাংবাদিকরা সেই সমস্ত খবর প্রকাশ করেন দেখেই আমরা জানতে পারি, খবরে আসে। কাজেই এই ধরনের ঘটনা অনবরত প্রতিদিন প্রায় ঘটে চলছে। কাজে আমরা চাইছি যে গ্রেপ্তার যারা হয়েছে তাদের কঠোর শাস্তি দেওয়া, আর যাদেরকে এখনো গ্রেপ্তার করতে পুলিশ ব্যর্থ হয়েছে, তাকে যে কোনো জায়গায়, যে কোনো প্রান্তে সে লুকিয়ে থাকুক, তাকে যাতে আইনের দ্বারা, আইন প্রয়োগ করে তাকে যাতে গ্রেপ্তার করা হয় এবং কঠোর শাস্তির ব্যবস্থা করা হয়। অমরপুরের আসামিদেরও যাতে সেভাবে গ্রেপ্তার করা হয় এবং কঠোর শাস্তি দেওয়া হয়। এই দাবিতে আজকে আমরা গণস্বাক্ষর সংগঠিত করছি এবং এই গণস্বাক্ষর আমরা দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র দামোদর ভাই মোদীর কাছে আমরা পাঠাবো। আর রাজ্যে যে ঘটনা ঘটেছে সেটা আমরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমরা ডেপুটেশনে যাব এই গণস্বাক্ষর নিয়ে। কাজেই রাজ্যের জনগণ, আমি জানি, এসব অন্যায়ের প্রতিবাদ করছেন, আগামী দিনেও করবেন। আমরা জানি যে জনগণ ভীষণ আতঙ্কিত এবং এই সরকার, তাদের কোনো স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীর কোনো হেলদোল নেই। স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী যদি আজকে উদ্যোগ গ্রহণ করতেন, তাহলে পরে নিশ্চয়ই পুলিশ আসামি গ্রেপ্তার করতে বাধ্য হতেন। কাজেই এর জন্য আমরা আজকে এই কর্মসূচি হাতে নিয়েছি। গোটা দেশের সাথে আমরা কুস্তিগীরদের প্রতি সহমর্মিতা জানিয়ে আমরা এই গণস্বাক্ষর প্রধানমন্ত্রীর কাছে পাঠাবো, যাতে এর বিরুদ্ধে অ্যাকশন প্রধানমন্ত্রী নেন। এই জন্য আজকের কর্মসূচি। Dharmanagar Algapurni bike khokjakmani patimung bai kwrwngjak khoroknwi sikokno Agartala ni simi romwi twlangkha Dharmanagar thanani police. Romjaknai Juton Das tongthai Agartala Milan Chokro o tei Dharmanagarni Dokhin Noyaparani Amit Deb romjakha. Dharmanagarni Algapurni simi khungsa bike kwmajakmani patimung twiwi khoroknwi sikokno Agartala ni simi romkha Dharmanagar thanani police. Romjaknai rok wngkha Juton Das, bini nok Agartala ni Milan Chokro amchaio, tei khoroksa wngkha Amit Deb, bini nok Dharmanagarni Dokhin Noyapara amchaio. Khokjakmani bike bo romkha police. 2023 ইংরেজি তারিখে ধর্মনগর থানার একটা, মানে, আলগাপুর থেকে একটা বাইক চুরির কেস রেজিস্টার হয়। তো ইনভেস্টিগেশন করতে গিয়ে আমরা দেখতে পাই যে এই বাইকটা একটা আগরতলায় একজনের কাছে আছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমাদের স্টাফ গিয়ে, অফিসার গিয়ে সেটা রিকভারি করে, তো বাইকটাকে রিকভারি করে এবং দুজনকে অ্যারেস্ট করা হয়। একজন নাম হচ্ছে অমিত দেব, আর একজন নাম হচ্ছে জুটন দাস। তো বাইকটা আমরা রিকভারি করি, তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করে কালকে তাদের আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করব। 2023 ইংরেজি তারিখে ধর্মনগর থানার একটা, মানে, আলগাপুর থেকে একটা বাইক চুরির কেস রেজিস্টার হয়। তো ইনভেস্টিগেশন করতে গিয়ে আমরা দেখতে পাই যে এই বাইকটা একটা আগরতলায় একজনের কাছে আছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমাদের স্টাফ গিয়ে, অফিসার গিয়ে সেটা রিকভারি করে, তো বাইকটাকে রিকভারি করে এবং দুজনকে অ্যারেস্ট করা হয়। একজন নাম হচ্ছে অমিত দেব, আর একজন নাম হচ্ছে জুটন দাস। তো বাইকটা আমরা রিকভারি করি, তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করে কালকে তাদের আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করব। Omorpur bwkhaksteo lai thangnai kisa sal swkang Boisakhi melao thangwi khoroknwi Tiprajwk romphrejakmani patimungno selengma phunukha SFI TSU. Tei o patimung bai kwrwngjakrokno dakti dodro romwi nangmaswk kwrak majra rwnani bagwibo haphangno sanmung tisakha. Omorpur bwkhakste amchaio lai thangnai kisa sal swkang Boisakhi melao thangwi kiphil tongmani jorao khoroknwi Tiprajwkno romphrejakmani patimungno twiwi SFI TSU selengma phunukha. Tei o patimung bai kwrwngjakrokno dakti dodro khe romwi nangmaswk kwrak majra rwnani haphangni thani sanmung tisakha SFI TSU. Samung sitra tangnai themrarokni bosong hoda palik borok kebono naisikya. Jesano mano bonono dera rwo, bonono samung sitra tango. Haiphano o patimungo Riyang tei Jamatia hoda bosong kwrwini bosong bisingo kok banglai tongmani twibo mwthaknani tei patimung bai kwrwngjak majra gwnangrokno dakti dodro romwi hodani bororok tei nangmaswk majra rwnani sanmung tisakha. ইদানিং আরেকটা বিষয় যেটা, এটা অন্য একটা বিষয়, সেটা হলো অমরপুরের বৈশাখী মেলা যে প্রত্যেক বছরে অনুষ্ঠিত হয়, সেখানে বৈশাখী মেলা দেখতে গিয়ে আমাদের ট্রাইবাল কমিউনিটির রিয়াং সম্প্রদায়ের দুইজন একদম স্বাবলম্বী বলা যায়, তারা মেলা দেখতে গিয়েছিল। কিন্তু তাকে যেভাবে গণধর্ষণ, 10 জন মিলে যেভাবে গণধর্ষণ করেছিল, এখন তো অপরাধীদেরকে তো ধরার তো দূরের কথা, এখন এই বিষয়টা নিয়ে এমন একটা কমিউনাল সৃষ্টি হয়ে রয়েছে অমরপুর দিকে। জমাতিয়া এবং রিয়াং, এই দুইটা কমিউনিটির ভিতরে এখন একটা সাম্প্রদায়িক উস্কানিমূলক বাতাবরণ চলছে। জমাতিয়া এবং রিয়াং সম্প্রদায়ের মধ্যে এই ধর্ষণ কাণ্ডকে কেন্দ্র করে এখন চলছে, কিন্তু এটা নিয়ে প্রশাসন নীরব। এটা যদি আমাদের দুইটা, যেহেতু আমরা ছাত্র সংগঠন, ওই দুজনে যেহেতু ছাত্রী, আমাদের দুইটা সংগঠনের পক্ষ থেকে এটার আমরা ঘোর বিরোধিতা জানাচ্ছি যে প্রশাসন কোথায়, যারা তোমার রেপিস্টদেরকে ধরবে, এইরকম না ধরে, যারা ধর্ষক তাদেরকে না ধরে, এখন এখানে দেখা যাচ্ছে রিয়াং এবং জমাতিয়ার ভিতরে যে সাম্প্রদায়িক সৃষ্টি হচ্ছে, একটা ভেদাভেদ সৃষ্টি হয়ে যাচ্ছে, এটাকে না থামিয়ে সেটা এখন প্রশাসন টোটালি ভাবে নীরব। প্রতিনিয়ত এটা রেপ হচ্ছে। আমরা জানি, একটু বলছি যেটা, বিগত দিনেও আমরা আমতলের ঘটনা নিয়ে আমরা aspire TSU press meet করেছিলাম যে আমাদের এমএলএ, মিনিস্টাররা একটা কুকুর, একটা পশু যদি মারা যান, ফেসবুকে পোস্ট করেন, কত দরদি দেখান, কিন্তু মানুষ যখন মনুষ্যত্ব হারিয়ে যখন এই পথে চলে যান, তাদের জন্য একটু মাত্র তাদের দরবিরতি নাই। তাহলে কি মানুষ কি পশুর থেকেও কি মানুষের মূল্য নেই এই রাজ্যে? এটা আমাদের প্রশ্ন। কারণ আজকে যদি এটা হিন্দু হতো, এটা যদি আজকে মুসলিম হতো, আর যদি এখানে যদি বাঙালি ট্রাইবাল হতো, এখানে একটা রাজনৈতিক ফায়দা লুটার জন্য চেষ্টা করতো। কিন্তু আজকে দেখা যাচ্ছে প্রশাসনিক টোটালি ভাবে নীরব। এইভাবে ছাত্রছাত্রীদের উপর যে ধর্ষণ, বিশেষ করে অমরপুর কাণ্ড, যে কাণ্ডে এখন টোটালি ভাবে জমাতিয়া এবং রিয়াং সাম্প্রদায়িক যে দাঙ্গা চেষ্টা হচ্ছে, সেটা যাতে অন্তত প্রশাসন সঠিক দৃষ্টিতে দেখুক, আমাদের দুইটা ছাত্র সংগঠনের পক্ষ থেকে ঘোর আবেদন আমরা জানাবো। Tabuk jorani bagwi nangkukmani koktwmarok aswk jora twino. Kubuni koktwmani bagwi choyawi nai tongdi Swrang Jati.